Sarpimar lapen risomar kekat rapjoi alam ke keklang. Nilip Sarlo Chingthur asong atum pen Phaikuni achiklo niphai 6 arni amethang asem along banghini atum aphan ahokpet akangsai kipipon. Bali Tokbi achor Sangpi Brisneni Ingtipi Sarpimar Bali Pathar asor lapen Edwinson Rongphar risomar Mensing Rongphar arong Nilip constituency arlo kedo Rongphar hem arisomar latum banghini phone pen wrong number kachelonglok ajok penan arni chingkibomsi angang lipik asai keklem alam ke keklang. Brisneni Ingtipi amethang achor aphan chetekangbup lapen asomar aphan chekak tekangbupsi risomar along katdunjui. Lapu-an alam ke klangdet aphi seta achor Bali Tokbi abang amethang achor aphan kanghon kangjinso kaiketa kedover ajok kechokche suri do-an ason ta diya ponsi puthot amethang arbung arphe along kacherap longji aphan Nilip Sarlo Chingthur asong pen mo aphi ta lapuson thot akechokche kachomatha thidetji aphan lamdon pachetok pen ridak enponsi amethang ahem arit pacherapdun long pamelo. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Anke la pinso abang ta nang risomar abang ta non pen para ke nang sarpimar chingki kelo pura ningje no. Chingki ta munthi atha, arui atha. Mo lang mane. Mo ta chingki kelo. Mo ta chingki. Gop boy si idun, second year. Gop boy si idun, second year. Gop boy si idun abang lo, nelitum aphan pu mena chithan pek abang lo sar atum. Bo gelingke. Bo hini bana sini. Sini ngili ma. Dom dikhai le. Ahem ta pai ba, niki so mi le to. Yo, chilang to. Lang plak tu. Narte chukena hai. Beklan pa meno. Nai, da therak su lang ke. Apu da, apu da, tuli. Tuli na la pa, la kong na tuli pa meta. Long le lo, hor na jun lo lo, si hor ni, hor jun. Suma school chito pa me, suma chilana pa me. Kali pute mo chileo. Bole na chong thi lang, lang tu sok lang, tu ki sok hala itu sok. Lai atum la bini tu hem chikoi no la ke tu pit tak therak me me. Adap ki na na. Tu tu no chude ho, nang suma lang chepanglu no, nang suma than chepare no. Cholo bonte, nang pina na bang me pina hem apko no bit no. Tahai po, ke matha ke. Nang tadi phan, nang tadi suma biklai lang thon phan apu. La so se. Ija lo bonte. Ako po ma sa ko pi ba na na sa lo. Ani pi ki po ta nang suma biklai lang thon phan apu ta. La an na pu hai lang. Gijang ya me bang lo. Do sora dong bang thong pa jing e pa cha. Apa bang thi bang kim lo, osomar aphan lang bang lo, bang thi thi lo. Ani, bang thi ani, lang ne, thi le lo, lang le lo. Lang le lo. Non ke hala ne te tu nang do ko bang osomar ani ta chonche. Hem men ta chonche. Neli men Bistina Ingtipi. Komantu arni pensi nangli pina napok na pen nangli osomar aphan an chugang etsi along kaprek kekatdun nangli kidun ilo. October 17. October 17 pen. Tangte nangli lason kachomatha nangkok ke, nangli pilo, nangli chor apok, nangliphan nangkanghon ponpe, nangkelangselet lapen pine chebong chingchek nangtong angbong do ma aphrang phrang pen? Ave. Chebong chingchek ta ave, ja ta ave. Ante koson pensi labangso non akaprek apinso along nangli kekatdun nangkok lo? Neli si chokchedetlo. Neli pine ma. Komantu pensi kachetong lo? Chingki ma. Ajir ding olo. Apu ne chingki pine ke. Koson pensi kachetong nangcheng lo? Phone pen ma, WhatsApp, Facebook along pen ma? Phone pen lo. Wrong number. Wrong number. Koson number kachelong kecheng ke bang song nangpi ma mante nangli tong number kiri thap pen nong kelong lo? Kiri thap mane, bang han kekorji pu ma number hala nangthan bang kopine mek bang e chokchedet le he mane arjulong peng ma akaprek toklok ma hedi. Amat laso si alang longle rong le he. Amat alang pulo ne ke Diphu, pia le Diphu sor pulo o pu amat. Te ne akaprek han kekorji pu ho pu amat lapen ne kor kedetlo. Amat hopta isi hini aphi ansi alang ma ko phone nangkor ma lapusi chingki bom jirpi po lapu le he. Amat. Tangte komantu pensi lapen phone pen kachingki longlo? Kachingki longcheng ke? Komantu achiklo lo? Achiklo ke June alom bon. Laso aningkan mo? Laso aningkan. Bonta lapen alang pen hemdunde aphrang ke batai ko-an lo kachetong ke? Chetong olo. Ai, tip hersap un-edet. Tip hersap un-edet. hem alongsi kachetong ma, nane dampi dampro ma, mate nane bojar along ma, konat konat si kachetong tong lo? Diphu alongsi chetong, alang room si do pupo. Nanghangpo lapusi chetong do na. Okay, hadak kachetong lo tangte nanglitum ke ajo dokok titi lo ma, mate anerlo chetong rai tuji chot lo ma? Anerlo chetongdun rai ta dolo, ajo dokok titi ta dolo. Lason ahut nangli hem asor nangphan nangli kopilo kachethan tekang ke? Than kang ke det lo. Nangli hem asor nangrire ma nangli? Nangrire. Konatsi damji ba nangli than kang ke ma hem? Than kang ke? Than kang ke. Nangli penang amen pulo? Bali Tokbi. Arong amen ke? Saphasing Terang lo. Ke nangli ke koson pen sente la aphi abang ke hem atum akhobor longchilok lo ba? Kopila? Labangso nangtum lapen chingkilo pa birta ke koson pen si nangtum keklang rong? Koson lo keklang rong ne chinine. Hai nangli hem asor nangkarjudun longlok abang ke komantu lo ma? Lahen non arjudun longle bo. Arjudun longle ke nangliphan non ke nangnep chek lo ke ante. Mane nangli hem mentu tong chinine, chinine dalo la-an ne neli pu abang joi ma. Nangli thanthe bo? Chethanthe. Nangli somar abang an ma? Baithom. Amen puji ma, somar amen? Akleng mai Homson pulo, lapen ningkan 10 lo, kaki lapen daba mai Samika pu. Abang ningkan 6 lo, laki bi abang ke ningkan 3 lo, em clear dak pu. Nangli osomar aphan chingtungte lapen chinghon tungte ma? Osomar aphan chinghon lo. Tangte non kevangjilang arni nangli kopilo keklem ponji ke? Lason thakthak chomatha ponjilang ma, ma tangte non nangli ora dur mesen pen hem rit nangli penang nangli osomar aphan nangli chelana dampo, kopilo puji? Chelanapo, osomar chelangpo, chelanapo. Te non ari osomar aphan abang ke tengne bupo? Amo non pita chetong tilo chingki kelo. Chetong tilo. Tangte non nangli kadokave Karbi Anglong labangso news kelang atum aphan nangli kopilo kipuji ke? Nangli ahin pen kopi alamthe la kachethanji? Diya chohang lo la-an aphan ta. Neli chokchedet lo. Aphi choklem lo, aphi choklemdet lo. Nangli choklem sudet pu tangte? Choklem sudet pute. Pini lo. Nangsai. Pini deno. Ya lo. Thanda o. Vincent Rongphar. Arong ke? Rong, Mensing Rongphar. Ase pathe tande? Mensing Rongphar. Nangli risomar ma sarmar lo? Risomar la. Nangli lo porhi bom lang ma non? Non porhi lo, aphrang porhi lo. Ko-an lo nangli charli ke? Ne porhi ke, porhi ke penian mela. 7 mela. Class mala, 7. Ma uri bup, ma uri bup, dunja jala. Class 7 pen ma uri bup? Uri bup la. Komantu ningkan si nangli school kedun ke eri tak lo? Chitini arji dingpik lo lake. Non nangli arta ko-an do? Non ke 19 lo. 19 years wala? Nangli sarbura amen ke? Lake Himai Rongphar. Dolang ma mante avelo? Dolang. Sarpi sarbura dolang. Nangli sarpi amen ke? Sangpi Rongpipi. Nanglitum korte bang ko-an do? Bangthom. Nangli aklengsi ma adakvam? Adakvam abang nangke. Aklengsi amen, nangli korte amen ke? Lison Rongphar. Te koson niyom te la arloso aphan nangli chetong lo? Lake phone pen lo. Chetong ke. Nangli call paphrang ma hala? Kali lapusi nang call paphrang nang call abang ke. Amat ne abang hopta isi na phi ne bini abang, neli abang call long ke. Anke koson nangli call? Chingki. Alinta ko mama, mama, kachingki aphan pathilang pu la mama kachingki dia la aphi abang ke. Alam abang pulo. Anke nangliphan ke sarpimar pu nangchethan ma nangchethan? Hopta isi an ke nangchethan lo. Hopta isi an si chingki dia la aphi si nangchethan lang mane ka aphi abang ne tai di. Nahok kachingki kedia nama la aphan chingki dia lo. Kachingki abang. Ke sarpimar pu nangchethan the. Than thela. Nangli arju ma arju je sarpimar ma okorjang ma pu ke? Arju ke arju nangchethan the rek lama lapusi aphi abang hopta isi pen aphi abang si nangchethan lo. Ning chedokbin aphi si sarpimar pu nangchethan. Lapu hi nangchethan lo. Nangli tengne un-e lo. Ante non kevangjilang ke lapuson athak nangli chomatha pon thujilang ma lapen sarpimar okorjang la pangthek peme si nangli achor chiri aphan nangli pulo puji ke? Non abang lapulo non methang mesen aphan si chobor-ilo. Labang ke. Lapu abang ke sarpimar abang chingki kelo non abang ke. Methang mesen aphan alai si dam do non abang ke. Jongsi ala, labangso sarpimar nangliphan phone nangkor thulang nangchetong thulang pute nangli chetong thujilang ma? Chetong thulo neli aphone de nelo. Laso phone ke. Phone akaprek chenam thupo? Chen aphone ke kaprek te nelo. Phone masi nelo. Nelo. Aphone ma. Jongsi nangtum lason athak ko chetong thubom lang pulote ba kopilo nangliphan nangvi nangji? Neliphan abang nangvan pen do. Last abang ke? Last abang ke anvet le jutkok vet le nangke. Anke non nangli ason kachomatha apot nangli non la Karbi Anglong jitu labangso news kelang atum aphan an nangli kopilo nangli ahin pen birta kepiji ke? Labangso na so kachomatha asai apot nangli kopilo kachethanji? Laso aphan chomatha ri ke nephan chokche an jat an pu alam nangli abang ke. To nangli okorjang ke kachingkidun mek ave ma aphan pen ta? Chingki kelang ni lana first la. Oh, kachibi ya ave ma? Ave. Aphrangsi nangli men chethan-ikji ma? Nangli men chethan ta. Neli men Bali Tokbi. Bali Tokbi di. Nangli rong? Neli rong Sapha Sing Terang rong. Pulotangte non la nangli chor aphan nangli anut kaprek along kekatdun, non nanglitum kadokave solangdo arat lapen jasemet Nilip so-arlo chinghon asong pen nanglitum la nangli hem asor aphan nep longchek, lasi labangso kangsai along nangli kopilo kepuji ke? Nangli hem asor apharman nangli kopilo kepuji? Neli hem asor katdunde pu abang neli ta chinidundedet ke. Kechongdat pen neli pen ma neli ajat ta chinidunde, hem chele ta neli manghu mangram tongthap tongphru par jejen jalo sar. Nangli hem dode ma? Hem anerlo lo hem dode. Ajo si vang chot? Ajo kevangji 2 baji, 3 baji. Akam chongdat la sakti pen neli chothapdun ajat mati. Te nangli hem asor katdunjui pu mentu lo nangli birta long ke? Tarik abang chinidunde sar, neli abang kechongdat lok po la Hongbar arni ke bojar dunlo, osomar pe ri nam pilo ke neli ke neliphan ta nangvan pilo he. Ke Morbar arni abang ke neli ta osomar aphan an tun pi-er jat-et lo. Kepacho-et jat-et osomar skur padun lo ke neli ta kam ke-olai lo. So aphi abang kedam damjuilo. Nangli chiripiklo ma? Neli chirilo. Te rong asar aphan nangli birta pilo ma? Oh, pilo. Tangte non ke nangli hem asor ke bang along katdunjui pulo, non ke nanglitum chelong thuloklo. Tangte nangli hem asor aphan nangli ako chedeng thusi kai ateng kedo rap aphan nangli ning hanglang ma? Oh, ning hanglang sar, neli kai dingpi aphan neli ke teng neli. Tangte non nanglitum dak pen damjui aphi mo la nangli hem asor lahai kechomatha thap apot, nangli kevangjilang arni alangliphan labangso apot kepasungji lapen kaprek kaprek kipuji lason ta kachesik do ma, ma ave labang ke? Son abang ave sar neli. Pon pilo, aphrang ateng hon pon thupo. Seta non ason la pine bang pen chingki, wrong number pine chingki alam pine dokok pute nangli ahin pen pilo pu dojoi ma, mate nangli pine asai deng la? Asai deng dolo. Kali nangli non ason thakthak nangli hem asor jongsi lason chomatha thulang, chomatha thubomlang pulote nangli ahin pen kopilo chekat thu dai ma pi ma pu lason alam si mo la ke la damjui pute neli ke mo ati abang ke receive sedet po. Mo ajo abang receive sedet po. Non ephong phong abang receive po he? Ephong phong abang receive po. Mo next abang ke receive selo. Hem arlo abang phe chepo. Pilo nangtum cheparai pon. Laso alam. Lalo, kedamtang October 28 arni, Delaujan arong amekar Bali Tokbi lapen alangli chor, alangli belek apinso, kaprek apinso along katdunjui pu alamthe angbong abangke pini dak nelitum Nilip so-arlo asong pen alanglitum pen abirta pensi nelitum ta ingthum arni mate kiri ketarlip alam klem pensi nelitum ladak methang asai hem along an nangpale longlo. Lasi non jasemet ajo apor sitame nelitum labangso kangsai aphan ahok kangsai long nangji pu kabor-i pen nelitum labangso kangsai pejut ponlo. Lasi labangso kangsai kepajut along abangke aphrang apinso lapen non apinso la alanglitum banghini abangke hala aphrang apinso abang ta chirim chibi ponpo, aphrang asonthot kachinghon si chirim chibi ponpo pulo. Lapen non aphi apinso abangke pini penke la so-arlo aso aphan ke tengne si neta neli methang atovar ekai kemeji aphansi klem ponpo pusi alanglitum dak nelitum Nilip so-arlo asong athengno matangte nelitum asai hem along labangso amei kebi un ahut alanglitum kachechak pon ateng pensi nelitum ta deng unlo. Lapen jasemet neli kero kangtung choro kangtung ke lalo hirhiri agaonbura matangte rong asar aphan sitame alanglitum 28 arni la kangbodet pu a-news ketheklong pen alanglitum sitame puthot birta longsi lake okorjang kali sarpimar pu chini peme pen amatsi dak alanglitum aporiar aphan kachinghon pen ajok alanglitum birta pisi puthot rim pi pame bi pi pame si pini nelitum Nilip so-arlo asong athengno nanghodai dun peme pen nelitum ahok akangsai pilonglo. Pinso abang konat ason? Pinso abangke hirhiri. Armar ma risomar? Hirhiri Mensing Rongphar arong amekar lapen risomar apinso abangke. Te la nanglitum aphan la birta nangpi mate nangsai pitha nangri pitha pu nanglitum aphan ke birta nangpi komat atumsi birta nangpi? Pu. Hem asor atum ma? Pinso ahem asor atum. Ko-an arni lo ma nangtum aphan birta nangpi? Nithom aphrang pen lo. Nithom aphrang.